Mae Llwyddo'n Lleol yma heddiw ym Mentro braf Llanberis. Mae hwn yn gyfle newydd sbon ac yn ddiwrnod cyffroes iawn i ni yma yn Llwyddo'n Lleol. Mae'n gyfle i rei o gyn aelodau yr elfen mentro, pobl ifanc yma yn ardal Arfor sydd wedi bod drwy y broses o sefydlu busnes a cychwyn busnes efo'r elfen mentro i ddod nôl at ei gilydd i rannu syniadau, i glywed cyngor gan arbenigwyr a gobeithio i ddod o hyd i ddatrysiadau i ambell i her maen nhw wedi wynebu ers bod yn rhan o Llwyddo'n Lleol. Haia, Lea dwi o Dolen HR. Mae wedi bod yn really cool dod yma heddiw i siarad efo pawb. Dyn ni wedi sôn lot amdan cyflogi pobl, beth sy'n bwysig am yr employer brand, be maen nhw eisiau meddwl sy'n bwysig iddyn nhw fel cyflogwyr yr dyfodol. Mae dod i siarad efo criw o hyn wedi bod yn lyflu. Mae'n atgoffa fi o dyddiau cynnar fi'n dechrau busnes. Swn i wedi wrth modd so rhywbeth fel hyn wedi bodoli pan nes i gychwyn. Mae'n rili, reit ysbrydoledig rili yn clywed i hanesio nhw a just poblwc masif iddyn nhw. Ewch amdani. Helo, symai. Gwenfron Roberts dwi wedi bod yma efo Llwyddo'n Lleol bore yma yn sôn am gyllid ar gyfer cychwyn busnes. Dwi'n rhedeg busnes o'r enw Profiad yn y Bala ers 9 blynedd a wedi bod yn y maes cynghori busnes ers dros 20 mlynedd wan. Felly mae'n mor bwysig ydy wneud yn siŵr bod y cyllid mewn lle cyn cychwyn busnes. Dyna be o'n i'n sôn am bore yma. A gobeithio bod pawb wedi gael fynd efo o fydd i helpu nhw i sefydlu y busnes ac i'w symud i busnes ymlaen. A hefyd sut mae trio cael mwy o dwf o fewn busnes a sut mae trio ariannu y twf yna.